Naragsak mi nga awaten ka itilakbay abroad TV. Itiramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Naragsak mi nga awateng ka itilakbay abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Anak, apay ang masatsadot ka ang mapanag-eskwela. Dagiti ngamin kaadalak, nana. Kanayon dak nga uyawan. Nalalaing da ka dingam si ka? Saan mat, nanang? Ngam napintas kan natarda. Siyak pandak kanong kandabiyana. Saan mo nga italtalag ida? Agadal kakit di. Tapno isagana am tinasayat ang masakbayam. Ti adal kat awan makaagaw kan ka, anak ko. Apay nga mina naglukmagak. Sakit nagbasitak. Kunada akasla kano impatugaw ako ribot. Ay na, anak ko. Saan nakaamabiyag ti kinapintas? Nga mabiyag na katiadal mo, no ammom nga aramaten to ti inadal mo. Iso nga agadal kakit din. Makapadismaya no maminsan dagiti na uyaw akaadalak, nana. Saan ka apa-apekto iti kasta aklas iti tattao? Bye-bye am ida. Saan da kalakat adangran? Uy, ada ka no surprise quiz tayo po natin sa Bali A section. Nag-review kayo kadi? Ala, sana ka nag-review. Tanapan kami nag-happy-happy kadagiti kakadwak. Ha? Napan kayo nag-happy-happy? Ngam di kay pa'y nagawis mat? Saur ka mat? Lalaki kami mat amin. Alangan mat amay may sama babae. Kasano nga rod itan? Saan tayo ang nakasagana iti quiz? Sigurado ang naka-review ni Ami. Agsakar tayo kan kwa na. Imbag numayat nga agpasakar day chay. Kanayon ng tupay alinggan ti papel na no test no quiz. O di lamlam mo yungan tayo, tapno agpasakar. Kasano ko ma? Ami, ada ka no quiz tayo. Naka-review ka kadi? Ha? Medyo. Agpasakar ka man mat nga rod. Saan na kami ang nag-review? Nagrigat gayam ti senior high. Narigat no saan mo nga ipasnag. Kano saan ka adumngag iti maestra. Kayat mo asawan? Saan nga agdengdengag? Saan mat nga iti kasta. Ti kayat ko asawan. No agdengdengag ka analaing, uray saan ka nag-review, adalat tamat may sungbat mo iti saludsod. Saan aday tati kayat ko ang mga gan? Ti kunak, agpasakar ka. Ngam na makita ti maestra nga agpaspasakarak, may raman ak amaungtan. Paidam kakit di ah. Inakman la iti tugaw kon. Ang mga noomayan ti maestra tayo. Gimuran. Ang mga numakita nak ni maestra nga agpasakar kat kaunget na. Apay a zero tinaalayo at talo. Conrad, Cleofe, kan Edwin. Saan kayo kadingag dengdengag? Agdangdangag kami mat ma'am. Di mo mat ngamin imbaga nga adda quiz tayo. Iso nga rod adyak imbaga nga dakwis tayo tapno makitak dagiti estudyante adumdumngag kan saan. Nangagmi dagiti insuro yung nalipatan mi, ma'am. Quiet! Saan nyo atultuladan dagiti atalo? Nagtultuloy akastoy ti maalala da no adda test kan quiz tayo. Di da namnamaan ang makagraduar da. Saan ton ma'am? Ag-review kami ton analaing. Basta paggraduaran da kami. Nulakat ag-review kan agdengag kayo, ada namnamayo ang makagraduar. Ngam ka na yun a zero ti maalalayo. Lading itak, ngam agulit kayo. Delikado no saan tayo ang makagraduar. Diyak kaya ti agulit. Sigurado lakit ding agladingit ni Lolo no sa anak ka makagraduar. Imbagak namin kan kuana analaingak ti pagadalan. Masapol nga gramid tayo ti addang, tapno saan tayo nga agulit. Anya nga iti maising-asing mo nga ramidan tayo. Tapno mayat ni Ami, wenno ni kuribot nga agpasakar kada tayo, di gayaman tayo. Pinadas ko nga rod akinasarita ngam di namot kayat. Amangan kanuno mairaman apagungtan ni ma'am.
Kastoy lang ti aramidin tayo. Oh, anya dayta na panunot mo. Epektibo nga tamot laang. Kampay di. Armam, Conrad. Ha? No agbalin a girlfriend mo, pasa ka rin na ka. O di pasa ka rin na kami, mat. Rimwar amin ang akaklasem ami. Di ka di mo pa nag-recess. Ay, dituya kon ma'am. Adabalon ko alinintaan na loom asaba. Ikan ka tadumat dayto eh. Naimas tililing ta na lumasa ba? Mulayo ka di? Ay, wan ma'am. Mula mi ka ni nanang ko. Anya ka di mo ti trabaho ni tatang mo? Diyak pa'y nakita ni tatang ko, ma'am. Masikog kanupay ni nanang ko, idi pinanawan ni tatang. Kayat mo asawan? Nilaang nanang mo ti kadwam iti balayo? Wan, ma'am. Ngam no daduma. Umay ijabalay ti gayam ni nanang abakit abalasang. Agbakasyon ijabalay ni ninang ko nga Edna. Kastagayam. Barang day taaninang mo ti mangtulong kan ka, no agtuloy ka iti kolehyo. Sapay ko, ma'am. Nasingpat mat kanyak. Igaid mo ti agadal apo. Kasanon no awanak daun. Kasanon tupay ti biyag mo. Manipod na kiasawa man ni nanang idinabalo. Imbati nakdituyon sidong mo lolo. Gaputaan mo na nga dabasit pensyon kao. Idi nagtrabaho iti may sa apaktorya. Hanggang basit laeng mati mapimpensyon kao. Kasano ak nga tanawan ka, lolo? Isungarod nga igaid mo ti agadal. Tapno adda pagsam makadam to. Damag kao, asaan ka kanwa napasnak iti panagadal mo. Asino mo tinang ibaga, lolo? Ni maestram. Nasabat ko, idi kalman. Kat day tatimbaga na. Kinumusta ka nga main. Rinabak na kalaang ti maestrami, lolo. Ay, ulitag timbagakan ka. Si kamot lang ti mairano no makaadal ka. Saan kat asya? Wanya, umanugot kay timbagak, ngarmam ni kuribot, tapno adda pagsakaran tayo, Conrad. Jack kayat ngay. Intunsong batan nak. Ibaga dakit din amay sa akuribot ti kayan ayat ko. Sahanan. Saan mo mat nga asawaan ah? Aramatan tayo lang nga pagsakaran, tapno makagraduar tayo mat. Kayat mo ka di ti agripit? Ha? Ay sana. Jack kayat ti agulit. Ba't lagayam? O di armamon ni kuribot. Isunto ti mga ramid iti homeworks mo. O di ipasakar mo tumat kada kami kini Cleofi. Apay no sikat ti mangaram. Kasano? Kat sinungbatan na ko ni Cleofi. Agselos day jay. Anya? Kayat mo asawan. Da kayon kan ni Cleof eh. Anya pa'y ngay. Isungar mamatan ni kuribot. Sige. Ipagpagapok iti panaggagayam tayo. Hello, Mari Edna. Nakaawag ka mat. Saan ka di adanda ni agturpos ti inaanak ko, Mare? Ay na, Mare. Sumagmamanupay abulan. Siyakto ti gumatang itibado kung sapatos na, Mare. Pudno ka di dayta, Mare. Ay na, pakaragsakak nga igatangan ti inaanak ko. Kakaiso na nga isulaang ti inaanak ko. Ay na, ibagak to dayta kan kwa na, Mare. Ay na, maragsakan lakit di ti inaanak mo. Itapay laan, agurno nga iti igatang ko. Ay na, Mare. Imbag lakit di taadda ka amang tultulong kanyak. Diyak pa'y lang malipatan, ti panang tultulong mo kanya, kidagsakitak pa'y laan. Inan anusan na nga inas asikaso, iti babalasang tapay. Nabayagan day jay, Mare. Uray na bayagan, ta saan ko amalipatan ti kinasaya at mo agayam. Unay daytan. Sige nga, Rudan. Ulitak ti agyaman. Bye, Mare. Ami, mabalin ka di. Di nakaguray ti bagakan ka. Anya ka diti bagam kanya. Ang amin, kadagiti kalabas. Saan anasaya at impakpakitakan ka? Sa anak nga gimulmula iti sakit tinakam, Conrad.
Day tangamin ti kanayon nga ibaga ni nanang kanyak. Isumat lagayam ang nagsingpat ka. Amom, gapu iti kinasingpat mo. Pumimpintas ka mat iti panagkitak. Di na kumamatrabakan na kasta. Amok asa anak anapintas. Gapo iti sobra kinalukmag ko. Miss Dabiana ko nadan tupay kanyak. Uray Dabiana ka. Tanapintas kalata iti imatang ko. Anya napintas? Nagalas tupay. Adan samat itang tanamitim mo. Anya ka di dayjay? Kwa. Inulit ko lang taimbagakan ka. Pumimpintas ka. Patsinak ko ma. Kasarsarita mo titay ni Kuribot. Rinugyam ka din nga Arman? Katwa na. Kasla na matimat. Nulakat agbalin akaayan ayat mo, di na ka mabalin apaidaman. No ibagam apasakarin na ka no adda quiz wenno test tayo. Agtutur kayo kadi. Awan pa panan na. Umamon tumot laeng. Awan ngamin gagayem na. Tawan timayat ang makigayem kan kuana. Kasano ko mga addamayat kan kuana kat kanayon mat nga awan kwartana. Sa maysa, saan a presentable agayam. Nagalas mo't ngamin. Awan mayat amang ilibre kan kuana. Tasan pa'y mo't amang ilibre. Iso ka na yun ngagmay maysa. Nang runa no reses. Kat, kasanon. Inton ko nam amaalilaw mo kat sungbatan na ka. Di, da kayon ton akanayon ti agkuyog. Ay, sana. Kasano nga agpaiso? Ay, jak kayat nga ibagada dito'y eskwilaan. Akayan ayat ko ti kuribot. Daita ti parikot. Ay. Natayag ken nataer. Kakuyog na, kuribot. Kumamot ano na pintas. Ano Sam, tapno adda pagsakaran tayo. Malaglagip ko timbaga ni Conrad itay dya pagadalan. Italaang nga da nang ibaga na pintasak ka no. Dinak nga taluklok ko anya ko matipanggapuan na amang loko kanyak. Anya nga iti maganap na. Mariribo ka naklakat nga rod. Tas lapay kit din kayat ko makita kan makasarita. Anya nga taday to yan. Agsagana kay ti ibagam kini ami. Barang mapaayat mo. Basit lang apan ang lamyong kan kiday. Amangan numapantin nagkunti kuribot. Nya? Agbalin to akaayan ayat mo? Kuribot pa'y laang ti awag mo? Darling, wano hani ko namut Hani asasawamat. Ar-aramidot da ito'y. Tapno adda pagsakaran tayo. Loko. Ay na, piman mat ni ami. Kaasi, numainlabken ka. Ay, agtal na ka man. Sikat nakapanunot iti da ito'y akalukwan. Mayat ka met, loko. Una, tapakairanudan tayo at alaw. Itaman pa'y, anak. Naganaygay kan nasapa ka amapan ije pagadalan nyo. Ha? Adala aramidek amasapay dya pagadalan, nanang. Itala ang amakita ka at naragsak. Ada ka di rumbang amaamwak? Ninanang mat. Anya ko mangay ti rumbang amaamuam. Itala ngamin amakita ka akasta. Kaslakarkar na ti kinaragsak mo ita. Saan mat, nanang? Saan ak mat naragsak? Ipalagip ko laang, anak. Into naram ko mati panagadal mo. Day talhaang ti mangilong awkan ka, iti agdama a kinarigat ta. Good morning, Miss Beauty. Nasapa ka mat ita. Ha? Nasapa ak ka di? Wan, sigud ngamin. Ano ti oras lang ti sarak saka umunag iti classroom. Ada nga min nabatik ije classroom tayo. Inakitaan, barang awan pa'y nakaala. Anya ka di da na batim. Tulungan ka mapan mang kita. Anya kay ti bagak. Apay akas ti bagak. Ami, kasarsarita ka. Anya ka di da na bati.
Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat pamatiken namnama nga ipapay ni Apo Diyos. Ditoy agtutubo ti pannakaammo, panagyaman ken panagayat. Ami, tulungan ka amapan mangkita. Anya ka di dahi nalipatam? Anya iti bagak? Apay akas dyan iti bagak. Ami, kasarsarita ka. Anya ka di ti ko naman nabatim. Ha? Dyan man binulod ko a libro ti kaaruba mi. Masapol na ngamin ti libro. Nabatik ijaw nagti classroom. Sige, kaduan ka, tayin takitaan. Kuyugan na ka mapan iti classroom? Di mo ka di kayat nga agkuyog ta amapan iti unag ti classroom? Mas daawak lang amin. Taitala ang akayat mo ti makikuyog kanyak. Saan ka di nga imbagakan ka? Nga itala ang anak ka amirisak. Nasingpat kagayam. Isuan na patag ka kanyak. Bayam ko mga ipatag ka. Pudno ka di dahi nga ibagbagam? Pudno launay. Promise. Pexman. Sa anak ka di amay karing agbalin agayim mo? Saan abagay akitaan ti panagkuyog da Conrad kan Ami? Basit ni Ami, idinto ta nagdakkelmot ni Conrad. Beauty in the Beast ko naman. Hay, piman mo ta Conrad. Agpamarang anapod no, tapno adala ang pagsakaran tayo. Tapno makagraduar tayo. Saan lang ani Ami? Kanda iti kaadalan tayo ti makaturpos. Agkolehiyo ka kadimat? Makitan to. Ang damit ngamin kapkapoy ti utak ko. No may papan iti panagadal. Uray siyak nga rod. Ngam ko na ni Lolo ang masapul ka nung agadalak. Tapno na saya at to ka no, ti masakbayak. Ami, awan mo ti libro dito'y ayan titugaw mo. Saan nga ta dito'y tinakabatsak? Ti amok ngamin kat dito'y. Amangan mat no saan adito'y tinakabatsyam. Siguro. Apay nga ngawan matan. Dito yak to asidag mo nga agtugaw. Ha? Kaya't nakakatugaw? Saan ka di ada kayo kada Cleofi ka ni Edwin ti kanayon nga kakaabay? Kwa. Agtugaw da iti asidag ko. Imbag no kaya't dati agtugaw iti asidag ko. Masigurado ka kayat da. Imbagak ngamin anasingpat ka kaabay. Ada kadakwada. No kaya't dak nga kaabay. Ngam na siyak. Awan parikot. Napan ka din ni Cleofi di pagadalan, Lolo? Apay ka day. Asino ka? Siyak ni Edwin, Lolo. Kadalak ni Cleofi. No ka adalam. Apay nga imay kapay ditaw. Saan mo't adito iti pagadalan? Dagas ako Lolo. Agkuyog kami ama pa ni di pagadalan. Apay ang masapul nga kuyog kayaw. Agad adal kayaw. Ngam day tapay la kuyog-kuyog ter aramiden yaw. Tapno adda kadwana ama pa ni di pagadalan na, Lolo. Ubing pa'y idi ni Cleofi, ngam makawaya siya na mapan iti pagadalan. Itakaday tadakelain sa umay mo kadwain. Awan magtimadi iti aramidak, Lolo. Ay na, laklakaya na kaon. Amok ti panggip mo iti apo kaok. Ala, yung kakit din iti pagadalan yaw. Anya day ta dagas-dagas. Recess tayon. Saan ka di arumwar, Ami? Adabalon ko a bananak yo. Ado daytoy. No kayat yo, ikan kayo. Ni, naimas di bananak yo. Inak gumatang iti inuman tayo as soft drinks. Ngam ikanak di tabananak yo. Wan Cleofe. Ado nga mintin luto ni Nanang. Isong ay nadokbat tinangala. Kaya't mo asawan? Ada ilak amam, amangan iti balon mo, iso nga ado ti inalam ako nam? Tapno inton mangmanganak kat ada dumawat, ada itid ko. O sige nga ron, inton maminsan, adwam ti alam tada kami ti gumatang iti mainom. Sige, awan parikot. Ibagak ka ni Nanang tanayunan na ti luto na. Masapsapa ngamin amariing iti bigat. Mabalin tayo tiyag happy-happy.
Saan tayo naparikot ti pagsakaran tayo? Inton madanon ti exam. Ngam di tayo pa'y nakasarita ni Ami. No kayat nanto ti agpasakar. Masigurado ka kayat na. Tanakunanan tupay nga ilakam na tayo iti makan. O, di kaawatan, adi na tayon paidaman. Saan na tayo siguro apaidaman? Ngam maamak lang iti maestra. Saan ka di nga iparit ti maestra ti agsakar kan agpasakar? Dahita tipod no. Mairaman amadusa ti agpasakar. Di, ay aywan kan lamyo ngam ni kuribot. Anya nga ro ti aramidan tayo? Tapno masakar tayo amin dagiti sungbat na iti papel na. Mangala tayo iti carbon paper kan papel. Ikabil nanto iti addag ti test paper na. Inton malpas ang makasungbat, ipasa na itinalimad ti papel. Tapno sakarin tayo mat, kasta ka di? Sa karon tayon tumaton ti sungbat, babaan iti na trace ti carbon paper. Nang, numasapa ka no bigat amariing. Nayo naman ti ilutom a bananak yo. Apay, adda ka di kaduam amangan? Adda talo agagayam ko nanang. Mangala ka no iti bananak yo. Mangala da ka no mat iti soft drinks. Ay, pasensya ka no awan bait ited ko akwartam Amumat nga awan sa bali a pagsapulak. Maawatak mati kasasad ta nanang. Isu nga no adda kwartak, tila ang importante ti gatangag. Agyaman naktaman nakaawat ka. Tidaduma dita nga estudyante. Agpasugnod da no awan maited kadakwada a kwarta. Saan ko nga ramidan day ta nanang? Amok mati sitwasyon ta. Dayta ti pagyamyamanak iti Diyos. Taman nakaawat ka nga anak ko. Uray syakmat nanang. Nasingpat kamat kanya. Mariknak, ako mapkapsuta ko na pok. Mapagadal ka pa'y kumaiti kolehiyo. Sakbay nga ginanaak. Napaot pa iti biyag mo, lolo. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Diyak kayat ti mapan ka ni nanang. Tas anak kayat ti asawa na. Isu nga rod nga ikagumaam ti agadal. Kabayatan nga daak payapok. Makaadalak nga ta, lolo. No ipasnek mo No igaid mo. Awan papanan na no di makaadal ka. Uwan, lolo. Ikagumaak ti agadal. Dahi talaeng ti maipatawid ko ken kaapok. No di ka agadal, awan to ti pangnamnamaam. Apay ka di asaan ang nagadal ni nanang, lolo. Pagad adalak iday, agam sabali mo ti nararamid na. Nagsikaw, kat sika ti anak na. Saan kunto atuladan, lolo? Nasaya at may no saan ka tumulat kinkwana, nga agsikaw ga di pa'y nakaturpaw si iti panagadal na. Istrikto mat gayam ni lolo man niya. Apayan ako na maistrikto. Dagasan ka kumaitay. Ngam imbaga na ama di ka no ti kuyog-kuyog. Saan ka no mo tapagadalan ni Jebalayo? Tapay anapaanak ijay. Nagsarita kami ngamin. Kat imbaga na amasapol ang makaturpusa. Imbagkan ka ta pensyonado ni lolom. At pagadal mo. Basit laang ti pensyon ni lolo. Sika, napigsapay mo't dagiti dadakkel mo. Di mabalinda ka pa nga isakad. Ngam ti saludsod. Kabalak nga ta ti agadal. Narigat ka no ti kolehiyo. Day tamot ita ti parikot ko. Sa anak mo't ngamin analaing. Imbag ni ami ata nalaing. Angam, awan mo't la siguro ti pagadal day jay. Awan lakit di Awan to pa'y kwarta na ang mapanagadan. Ag kolehyon to lakit din. Ado man ti bilbilang ang makwarta nanang. Nangalaam ka di. Iso akanayon ka nga ilutuan iti balon mo ang mapanagadal. Imbis a kwarta nga ited kukan ka, ornong tapagadal munto. Ikagumaan tama ka adalak nanang. Day tamot ti arapaap ko para kan ka. Narigat ti awan adal na. Di ka makasapul adagos iti natalged at trabaho no awan adal mo. Uray ko mano nalawa mat ti bangkag ta nanang. Saan mat ta nagbasit mat?
Dayta ti kakaiso na nga ipatawid kuntukan ka. Iso amay mayat no makaadal ka. Ada nga taumdas nga aramatan ta, nanang. Dakkel ti maitulong na no nangato ko madagiti gradom. Ika gumaak na nga to ti gradok. Tapno mabalin ko ti agaplay akas scholar. Umadanin ti exam. Masapol nga agripaso kayo anaimbag. Diyak kayat nga danto manan nababati maala na. Wano ma-zero. Ikarik nga agripaso ak, ma'am. Nangaton to ti maalak iti exam. Kasta akmat, ma'am. Nasaya at nung umato ti grado yu amin. Adda ngamin bagsak ti grado na iti napalabas sa grading. Nagtultuloy akasta. Saan na makagraduar ti mabagsak iti exam? Nalawag ka di ti imbagak. Ulitak, igaon ti agripaso, no kayat ti saan nga agulit. At iti ginatang ko a carbon paper. Iso ti itad tayo ka ni Kuribot. Ikabil na itipandag ti test paper na. Una, kalpasan na. Itad na iti nalimad kanyak. Sakaran tayo mat. Uray awan ti agripaso, no addamot pagsakaran tayo. Nauto tayo na di ako ribot. Pagarup na napudno tayo agayam. Jemot lagayam pakairanudan tayo kan kuha na tinapatag. Wanya, napasungbat mo ka din ni Kuribot? Saan ko pa yan napasungbat? Madlaw mat nga si dagan tirik na kanyak. Mabalin ko latalo kwen. Lalaingam ti mangloko Tapno ada pakairanudan. Katuan mat, nakasagana pa yun ti carbon paper. Nga aramatan na pagsakaran tayo. Hello, Ninang. Nakaawag ka, mat? Kayat ka laang ako mustaan, basang. Nangato ka di matlaang dagiti gradom? Nangato matigradok daytoy napalabas, Ninang. Ngaminton bigat pa lang ti examen mi. Lalaingam, basang. Mayatan kami kaninanang mo no nangato dagiti gradom. Ipaspas na ko mati agripaso, Ninang. Nasayaat nga rod no kasta. Day talaang ti dinamag ko. Ala, kasta pa'y nga rod. Bye. Bye, Ninang. Ami, ikabil mo man dagito'y carbon paper. Kan papel di taandag tipad mo. Apay dagitoy a carbon paper kan papel. Inton agtest tayo. Kargaam itipad, kan carbon paper iti andag tetes mo. Tapno makopya iti papel ti answers ko? Uwan. Deta lang ti aramidam. No naansera mo ti daduma, ikatam kat ipasam kanyak. San abalay? Tasaan mat amay may sa ti carbon paper kan papel. Maamakak, Conrad. Amangan no adda makakita. Saan ka ngagdanag? Taijay tayo matlikod nga agtugaw. Awan ti makakita. Kasano nga tanong makita ni Ma'am ti carbon paper iti andag ti test paper ko? Nuadun tinansir Ramon. Ipasam dito'y ayan ko ti papel. Anya ti pag-inara sa asa nyo di talikod, Conrad? Ha? Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, saan laing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Kasano nga ta? No makita ni Ma'am ti carbon paper iti andag ti test paper ko. No adun tinansir Ramon. Ipasam dito'y ayan ko ti papel. Anya ti pag-inara sa asa nyo di talikod, Conrad? Kwa ma'am. Jay, kwa. Ada nakita nga agtaytayab nga insekto iti likodan ni Ami. Sige, adabit papanak. Mabiitak laang behave kayo amin. Yes, ma'am. Nasisingpot kami ma'am. Siyak ti agbantay, no adag ngalaw-ngaw. Wanya, awan ka di pa'y, Ami. Iniawat ko ka ni Conrad. Alwada niyo, tamangan no adda makakita. Nalpas kayo ka din. Sige, ipasa yun ti papelyo. Mabit lang, ma'am. Saan ko pa yan alpas? Oray siyak, ma'am. Diyak pa'y nalpas. Mabiit lang ma'am. Malmalpas akon. Please ma'am. Okay, 5 minutes ti itad ko pawayway.
After 5 minutes, finish or not finish, ipasa yun ti papelyo. Yes, ma'am. Ami, nalpas ka din? Wan, ma'am. Nalpasa kon. Okay, pass your paper. Iyag mo dito yung lamisaan ko. Sinakaryo ka di amin ang nakasurat iti papel nga iniyawat ko kan ka itay. Saan? Tayo di inala ni ma'am ti papel mo. Nagdanag kami. Tamangan no makita na nga agpapada tayo iti ansar. Itayak pa'y ngagdandanag. Amangan numadlaw ni ma'am ti papel tayo. Dahita tinapanunot mi. Isuasaan mi asinakar amin ti ansar mo. Madandanagan ak iti inaramid tayo. Sana rumbang ti inaramid tayo. Apay asan narumbang? Di mo kadi kayat nga graduar kami mat? Kayat kumat ngam iti legal awagas. Urayan niya awagas ditan. Basta makagraduar kami. Mayatan. Saan nga tama doktalan ni ma'am ti inaramid tayo? Nagbasit abanag. Apay amadanagan kalaunay. Kasto niya tatirik na ti saan anaruam nga garamid iti may kaniwas. Kayat mo hasawan. May kaniwas ti naramid me. Madlaw ko nga da pa kariribukam. Anya ka di dayta anak ko. E di nakigayem dagiti sigud amang sutsutil kanyak. Diyak kayat tinapasamak nanang. Apay, anya tinapasamak. Maditi inaramid da. Tapno makasakar da iti answers ko. Kaawatan anakigayam dakan ka. Tapno makasakar dalaang. Kasta nga rod ti atap ko, nana. Masapul nga agridam ka, anak ko. Dagita ti klase ti gayam. Ano saan mo ida ang mapagustuhan? Kabaulanda ka apagaramidan iti dakas. Wan nga rod, nanang. No saan ako na makikadwa kadakwada, sigurado nga dadakas nga aramidan da kanyak. Saan ka pa'y ngarod nga agpadlaw? Anadlaw mo ti madi nga aramid da. Kunaklakit din no dagayam ko. Inalilaw dak, nanang. Anak, saan ka nga agpalilaw kadakwada? Wan, nanang. Kunakno na pudno ni Conrad. Saan ka nga agsannaay, anak ko? Talaga akas ta? Adda pan nakapaay, ngam addan tumat baligi. Cheers, kakadwa! Nangato tinaala tayo iti test gapo iti sirib tayo. Ayos! Makunapay mat nga rod analaing ni ame. Ngam, kunang numaminsan. At damat pangatiwan tayo kenkwana eh. Masigurado nga graduar tayo, babaan kan kwa na. Basta adda carbon paper kan papel. Adda pagkopyaan iti answer. Uray ka na yun tayo nga happy-happy. No problem. Nalaing tayo at talaga nakapanunot iti pamuspusan. Tapno saan tayo ang maparigat nga review. Tay kunada nga roden. Apagbiyagan amin, akinasikap. Mare, imbag ta nakapasyar ka. Kunang amin ti labandera iti pagpapaayak a hotel, pumanaw kano intundandan iti bakasyon. Alaan ti anak na iti probinsyada. Kayat mo asawan, saanen nga aglabandera ijay. Wan, mare, imbagak iti manager sikat isukat ko. Siyak? Agbalinak a labandera iti hotel? Wan, mare, saan anariga ta washing machine mati aramatem? Ay na, ang pagyanan mingay nga agi na ijay syudad. Agiin nanos tayo ijay kwarto nga ayan ko Mayat-mat no ijay ka nga agtrabaho. Tahos tonto no agkolehiyo ni Ami. Kabaelak nga ta, mare? Ay na, mare, nalakalaang. Dagiti abong ti kama, kan supot ti pungan ti malabaan, kan maplantya. Agsagada kayo, tainton umay a Biyernes, ada summative test tayo. Kanayon kami mo ta nakasagana, ma'am. Nalalaing kami ngamin. Nubalpas ti summative test, agsagana kayo para iti final exams, inton umay a bulan. Awan parikot, ma'am. Nakasagana kami. Ibagbagak kada kayon anasapa, tapno awan rason nga damabagsak.
Ti saan ang makapasa iti summative test kan finals, saan ang makamarcha inton graduation. Agulit. Awan ti agulit, ma'am. Nalaing kami aminain. Nagagat kami ngamin nga agripaso iti leksyon may. Oh, Ami, apay adi ka matagtagari. Ada ka di parikot. Ha? Ay, awan parikot, ma'am. Nasakit lang ti ulok. No nasakit ti ulom, inka mangala iti agas iti clinic ti pagadalan. Payajak makita nga agripaso ka kadagiti leksyon mau apaok. Papadam kaday, takanayon ka matarumrumwar. Ijayak balay ti kaklasek nga agreprepaso, lolo. Imbag ijay, taagtitinulong kami nga agreview. Adda na kay baga kanyak, nga adda ka nun kaayan ayat mau. Agpaiso ka day. Ala, saan apod no day ta, lolo? Awan kayan ayat ko. Gayam ati adda. No mabalain, saan ka pa'y kumaamaki ayan ayat? Uming ka pa'y. Saan ka maibusan iti lalaki? Ay, unay kat ta maibusanan, lolo. Kastaman ide ti imbaga kininanang mo. Ang di nakintaltalag. Iswaday jay, nagana kabalasang. O sige, lolo. Ada pa'y aramidan mo iti balay ti kaklasek. Ay, sorsor ka la sorsor. Hinton kwan, saan ka nakagraduar? Sa dino nga iti pagpasyaran tayo ita. Nuin tayo agpasyar, ni Cleofi ti partner ko. O di awi samat ni Ami, tapno da ka partner mo. Awisam nga agpaiso, tapno damot partner mo. Agmay may sakakit din. Ay, pakpakawan, nunipay mo't ami. Saan a presentable akaduwang agpasyar? Pangrafrod lang ni ami. Saan na napintas? Saan pa'y amakita no iti kasipngetan? Isukit din ti kadit ko. Never mind. Uy, nalipatan yun samatan. Makagraduar tayo gapuken kwa na. Siguro, madama ti ripaso na ita. Idinto tada tayo kat happy go lucky tayo laan. Kasta ti kunada a masirib. Amuna ti agbyag. Ala, intay kit din nagpasyar. Bayan tayo ni aming agribyo para kada tayo. Igatangan tayo lang iti carbon paper kan papel. Nangaton ti maala tayo iti summative test tayo. Ninang, ada ka di pa'y bakante iti ibagbagam a para labakan para plancha iti hotel a pagpapaayam? Enton agbakasyon kayo, balasang ko. Apag isunto, enton makagraduar ka. Barang no agtuloyak matlaang iti kolehiyo, Ninang. Basta lalaingam. Ti kinagagat nga agadal. Matunoy na ti arapaap na iti biyag. Sapay ko matagbaligi ak, Ninang. Didak to siguro ikuskuspil dagiti kaadalak no agbalinak to a professional. Apay nga ikuskuspil da ka ako nam. Gapo iti kinalukmag kan kinabasit ko. No maipapan iti kinalukmag mo. Maikat dayta, babaan iti diet kan exercise. Kanayon ka nga exercise. Tapno maikat ti taba di tabakim. Padasag man ngagpaiso ti kanayon nga egersisyo. Ag-jogging at iti binigat. Wan, dakkel ti maitulong ti exercise iti bagi basang. Kan pilyam dagiti ipaunag mo. Summative test tayo no bigatan. Naka-review siguro ni Ami. Uray da tayo, naka-review tayo met. Nangatulakit di man ti maala tayo iti test tayo. Una, ingaid tayo ngamin tinag-review. Kaano pa'y nga ingaed mo ti nag-review, aber? Di ka natagari. Ang mga nuad na makangag. Imbes at amuda, ket nag-review tayo. Awanin na, mabuking tayo. Mayat, abiyag ti kastoy. Oray saan tayong ag-review? Nangatulat tati maala tayo. Hello, si kakadiday to'y Ami. Wen, ma'am. Salak ang makaumay ita tamadmadi ngamin tibagik. Maudi akon nga ag-test. Sige iha, ikan-kanto iti panawon mo nga ag-test. Sa dabale, tamok mat ana nga to ti maalam iti exam. Agyaman ak iti konsiderasyon nyo, ma'am. Awan anyaman na. Ang ibagak itaken kan.
May saka kadagiti pagpilyan ang maikan iti pamadayaw inton graduation. Agyaman ako, nay, ma'am. Timagunod mo kat babaan iti gaget kan anus mo. Saan mi abasta maitad aman nursuro dayta, ami. Apay ngay, dandanin ti test. Ngam awan pa'y ni Ami. Kasano tayon? Sapay nakasaganan ti carbon paper kan papel tayo. Apay na awagam, Conrad. Ibagam amang rugin ti summative test. Awagam adagos. Kabayatan asaan pa asimrek ni ma'am. Manal matay ako ribot. Apay anala daw, kat amo na nga ada summative test tayo. Sige, awagak ni Ami. Ay, awan day di girlfriend mo. Ah. Umanagan ni ma'am mo. Awan pa'y laeng. Ay, saan ko a girlfriend DJ ako ribot? Hello, Ami. Apay nga'y mahawag ka, Conrad. Danda ni Mang Rugin ti test. Apay nga awan ka pa'y. Nagpakadaak ka ni ma'am. Madmadi nga mintibagik. Kaya't mo asawan, aglangan ka ita. Wen, Conrad, diyak ngamin kabailan. Malamin ako una ay arumwar. Ha? Kasano nga rudan ngay? Anya ti kasano ako nam. Kasano ang makates ka? Maudi akto kano, kunan ni ma'am. O sige, Conrad. Bye. Anya? Oh, apay akas to ti rupam. Masakit ka nun ni Ami. Saan ang makaumay? Nagpakadapay ka nun ka ni Ma'am. Anya, naspangarudan. Kasano tayo nga rudan? Nang namnama tayo anang ato ti maala tayo. Awan mo tinamnamaan tayo nga agpasakar. Delikado tayo no kastoy. Saan tayo mo ta nag-review? Sapay ko na ni Ma'am. At tinababati maala na iti summative test. Kan finals. Saan ang makagraduate? Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Kasano tayo nga rudan? Nang namnama tayo anang ato ti maala tayo. Awan mo tinamnamaan tayo apagsakaran tayo. Delikado tayo na kastoy. Saan tayo mata nag-review? Sapay ko na ni Ma'am. At tinababati maala na iti exam. Saan ang makagraduar? Ha? Aday ito ni ma'am. Igam ng dagiti nagado at test papers. Sigurado lakid di. Ang nababati maala tayo. Apay nga nagsakit ni kuribot. Ay, awanan. Naglangan ng tipag-asa tayo. Naglangan ka adin na oras, anak. Sapay, examyo ako nam. Inawagak matkit din ni ma'am nanang. Imbagak amadmad iti bagik. Nasayaat nga rod no inawagam. Tapno ammo na amasakit ka. Adamat kiti pagsayaatan ti panagsakit ko nanang. Ne, apay ako nam nga adda pagsayaatan ti panagsakit mo. Tapno awan pagsakaran dagiti talo. Amangan no ipandagdamanan ti papel kan carbon paper iti test paper ko. Madaksanak no maduktalan ti maestra. Ay, talaga amadi ti kasta nga aramid. Talaga nga agbalin asadot dagiti kakasta a klase ti estudyante. Wen nga rod nanang, mangnamnama dalat ta iti sabali. Di dakat ag-review. Alang nga rod anak ko, agpaimbag ka, maturog kan, tapno daras ka agimbag. Kaya't kayo ang makasarita iti opisina. Da kayo, Conrad, Cleofe, ken Edwin. Ma'am. Apay ka di ma'am. Iti opisina ti pangibagak, napatag ti pagsasaritaan tayo. Inton rases ka di ma'am. Inton walpas ti klase inton aldaw. Mangaldaw kayo pa'y nga umuna, sakbay nga umay kayo iti opisina. Uwan ma'am. O sige, Sus, anya nga tatibaga ni ma'am. Amo pa yun. Saan nga taga po iti resulta ti test tayo? Delikado no kasta. Ang mga no di tayo mat makapasa. kaya't ko ang makasarita dagiti dadakkelyo. 0 kayo ngamin iti test yo. Kasano kayo kuma ang makagraduar?
Paggraduaran da kami matamam. At dapay mo ti maudi ates. J-finals. No lakat na nga to amin ti maalayo ti finals, barang makaabot ti grado yo. Ngam no na ba? Ladingitag. Kanayon kumat nga imbaga nga agrepaso kayo analaing. Ikagumaan mi iti daytoy finals, ma'am. Pudno day ta, ma'am. Ikagumaan mi ti agripaso na imbag. Last chance yo daytoy. No nababapay laang ti maalayo, awan mabalin ko. Talagang amin anababa ti grado yo. Pangasim, ma'am. Saan mi akaya ti agulit? Uray saan nyo akaya ti agulit no saan kayo mat nga agreprepaso. Kasano kumaang mumato ti grado yo? Basol ni kuribot daytoy. Apay ngamin anaglangan. Nangato ko matinaala tayo. Barang daytoy sumaron no nga exam. Kat nangaton ti maala tayo. No addanton ni kuribot ami. Sa bagay, isula ang tinamnama tayo. Sayang ti kinalaing ti loka. Tas saan mo't lang agtuloy ti kolehiyo. Wana, anya ko mga iti pangalaan ti inana iti pagtuloy na. Siguradong agmulan tulang iti kamote kan sabay iti bangkag da. Anya pa yung tinamnaman nyo ang mapasamak. Imbag no aglako iti bananak yo ta sigurado. Agmula idinto tada tayo, mapantayo agadal iti syudad. Kasanon, no saan tayo ang makagraduar? Basta, agsakar tayo kinyami. Makapasa tayo. Ginamnama ka makaturpos ka. Taday tatisang kaibagam. Alanganin mo't gayam. Ikagumaak da iti finals, lolo. Makagraduarak to. Kung na ti maestra yaw nga alanganin. Ta nagbababa ti grado yaw. Santon, lolo. No makaturpusak, inaktumot agadal iti syudad. Nula kita makaturpos ka. Hanggang no saan? Saanan? Tasayang lang ti kwarta. Amangan no di mo lang ipasnag ti agadal. Ipasnag ko, lolo. Ikarik, oray kita to. Aramid ti pakakitaan. Saan kit akari-kari nga itayab mo't ti kalay. Itaaklaan mo't nagkari, lolo. Hanggang kanayon mo nga ibaga, analaing ka iti pagadalan. Hanggang saan mo't gayam, ta nagbababa mo't ti maalam no agiksam kayaw. Agtuloy ka kadi iti kolehyo? Kung nadagiti dadakkel ko, ano saan na kano ang makagraduar ita? Saan na kanon nga agtuloy? Oray ni lolo. Hasta mo timbaga na. No di data pagtuloyin, di agtaray talangan. Agtaray? Papanantangay? Kumpurmi ditan. At dabasit abalay iji asidag ti talon mi. Ija itapay lang mapan. Into nagbaybayag. Uray gawit tan tumatlaing. Sige na, Rod. No di data pagadalan, kapilitan aday tanto ti aramidon ta. May mayat ko man no makapantamot iti syudad. Kunada mo't asayang kano ti kwarta. No saan ko nga ipasnag ti agadal. Kastamot ti kuna ni lolo. Mabalin mo ka din ti mapanigi pagadalan, basang? Waninang, kabaalakon. Agsubliak manin iti syudad. Into nagbakasyon kayo. Umayak to manan, ta umay kay sukunan. Umay kami mati dyan syudad, ninang. Uwan, basang. Mabalin mo mutiag trabaho. Kabayatan nga awan to pa'y klase. Kaya't ko matiag trabaho, kabayatan nga awan klase, ninang. Ado ti part-time at trabaho ijay, basang. Mabalin mo't akasaritak ti busko ijay hotel, tapno ang trabaho ka ijay, akas part-time. Aganad ka nga rod iti panagbiyahem, ninang. Agyaman nagbalasan ko. O sige, agpatuloy ang arudan. Inakmatan, ninang. Amang ano agsama tibtes sakmat. Ijay kan office kong agtest, Ami. At da teacher ijay akadwam. Vacant period da. Wan, ma'am. Ay, kumusta da, Cleofi? Edwin kan Conrad, ma'am. Nangato ka di matinaala da? Agpapada daan na 0. Amangan no saan da makagraduar. Kasta ka di, ma'am. Kaasi damat nga rod no saan da makagraduar. Awan pa basulan da. Takanayon kumot ida palagipan. Kan ada na kaibaga kanyak, akanayon da kanungamin nga agbalog. Isumat lagayam nga 1 oras da nga agripaso, ma'am.
No kasla ko maamin kan ka nga estudyante, awan parikot ti manursuro. Igagawid ko ti agadal. Takayat ko ngamin makalungaw kami itirigat kaninanang ko, ma'am. Kasta tinasayaat nga anak. Amo na nga isaganaan tinasayaat amasakbayan na. Apay anak kami suot ka amang kitkita ka ni Kuribot. Nusan ko nga naglangan day ta Kuribot. Adda ka manamnama mi kiniklyofi ang mapanagadal iti syudad. Saan mo pa'y nga ipadlaw ti suron mo kan kuana? Tapno pa sa karanda tayo inton finals. Kunadamat nga alanganan na makaturpos tayo. Imbag ko ma, numasakar tayo amin nga answer na. Adda damag nga mga nuyalis da ni Kuribot iti sabali a seksyon. Tapay nga yalis da. Jak mawatan. Adda ka no nang kiddaw nga yalis da iti sabali a seksyon. Saan nga ta? Nga iso tinagkid daw? Awan timbagada kasta. Hello, Mare. Inaramid mo ka dito imbagak. Wen, mare. Napan ko kinasao ti maestra ni Ami. Kinid daw ko, ayalis na iti sabali a section no madanin ti finals da. Nasayaat. Imbagam ka dito makagapo. Saan ko nga imbagat inaramid ti talo a kaadalan na. Basta nagpakaasiak, ayakar na no dandanin ti finals da. Ay, dagita mang namnamalaang kankwana. Di da namnamaan asaan da akadwa inton final test da. Wen tayo sabali a section ti pag-eksaminan na. Kaadalan da iti sabali a section kunak man laangan. Nasayaat mat, tapno di da maaramat iti kalukwan ti inaanak ko. No kayat dati makapasa, agrigat damat Saan kat asabali ti agrigat para kadakwada? Wen imbaglakit din, tanasingpat ti maestrana. Man nakaawat. Agyaman tayo iti apo, no kasta. Ala, dayjay laang ti kayat ko amaamuan. Kasta pa'y nga rod. Bye! Awanan ti parikot mo, anak. Nakasaok ti maestram. Kinid daw mo nga ialis dak iti sabali a seksyon, nana. Wen, ngam kuna ti maestram, nga inton madano ti finals. Kayat na ngamin nga agyan kalata iti section na. Agyaman nanang. Didak maaramat dagiti sadut nga agadal. Mangnamna madalat ta iti masakarda. Imbag tainsing-asing nininang mo ti aramidak. Di na kayat tinaramid da kanyak. Isu nga imbaga na ti kasjay, nanang. Agyaman ta nininang mo nga Edna. Isu ti makatultulong kada ta. Wen nga rod, nanang. Uray awan ni tatang ko. Takasla duha kayo mat nga inak. Wen babalasang kami pailaang idi, aggayam kamin. Saan ka di agpada kayo nga ulila, nanang? Pudno dayta, anak ko. Iso asaan lang agayam ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Kasla agkapsat kamin. Lading itek, gamsaan kayo ang makagraduar. Ha? Apay ngay, ma'am. Paggraduaron da kami mo't Saan ka di nga imbaga kada kayo? Last chance, tiintad ko kada kayo. Nagbabalat na tinaalayo iti test. Ma'am, pang-asiyo. Ikan na kami kumaiti konsiderasyon. Wen ko ma'am. Maasi kayo mat kada kami Kasano ang makagraduar kayo? Saan nyo mat nga ingaad tinagadal? Inyalang-alang nyo ti panagadal nyo. Sigurado adi nakpagadalan ni Lolo. No kayat mo ti makaadal, agulit ka. No makagraduar ka, isunto ti panangituloy mo iti kolehyo. Ha? Agulit? Jaklaki ti kayat ti agulit, ma'am. Sumit lagaya masan ka makagraduar. Tabalog kamot gayam. Lolo, jak kayat ti agulit. Pinaay nak. Kung naklakit day, no pudno ti ibagbaga manalaing ka, ulbud ka mat. Narigat lang amin ti impates da, Lolo. Narigat tadi mo nga roding ka tinagadal. Anya pa iti biyagmaw no awanak. Apay ko mga awan ka ngay, Lolo. Saan nga agnanayon ti biyag ti tao?
Kas makita met, lakaya kon. Adayo pa'y tibagbagam, lolo. O sige, tadapay papanak. Nay, papanamanain. Kablaawan ka, anak ko. Si Kagayam ti kalaingan. Kablawan ka, balasang ko. Mabalintayon tun ti mapan iti syudad. Nakagradwar ka matan. Agyaman kada kayo aduan hanang ko. Isagot ko kada kayo ti diploma. Nulakat igaud mo ti panagadal mo. Sabali manan a diploma ti magunod mo. Ikarik day tanana. At dapay nangat nga to a diploma a magunod ko. Agtaray takit din. Mapanta ni Jay kalapaw mi iti asidag ti talon. Awan tawi ta ijay. Ha? Anya nga ta? Santan tumot lang nga gadal. Di tamot nakagradwar. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Agtaray takit din. Mapanta ni Jay kalapaw mi iti asidag ti talon. Awan tao ita ijay. Ha? Anya nga ta? Saan tan tumot langan nga gadal. Tadi tamot nakagradwar. Sa bagay, agasawa tan tumot laong. Di agtaray ta itan. Sigurado asan na kaya't dagiti dadakkel ko ti umay makisarita kini lolom. Ibagada nga ubing tapay. Ken sigurado, asan mo't akayat ni lolo ang makiasawa ak. Isong agtaray tayo. Awan maaramidan da, no nalpasta na nagtaray. Wanya, naragsak ka kadi? Biyagan ka baba ni itinapudno a panagayat ko ken ka. Naragsakak unay Edwin. Sapay ko ma, tadinak to pagladingitan iti dannam. Apay kumapagladingitan ka. Ay ayatan ka unay. Iso asaan ka apulos a pagsangitan. Sapay ko ma, taag na nayon ta naragsak. Ikarikmat kan ka. Aramidak ti amin. Tapno naragsak ta ka nayon. Kastaak mat Edwin. Datan ti kararagsakan ita a panawan. Iso nga umay kamankit di ditoy. Naglamin ti panawan. Arakupan ka. Tapno saan ka malamin. Ay na, nagmayatan ti ada human blanket na. Wala. Saan ka apulos a malamin? No at dahak ang mga rakop kan ka. Nagmayat ti asidag ti talon. Tadwa talaang. Awan mangsinga kadata. Iso dito iti pinilik. Tapno kukwata amin nagundaway. Awan disturbo. Naimbag ta na sabat ka barok. Saan ka di asikat isigo na kaadalan ni Cleofe? Wan lolo, apay ka di? Ay sumagmamanong aminan nga aldaw sana nagawawid. Amum kaday ti ayan na barok. Day tamot lang ti dinamag ti dadakkel ni Edwin kanyak lolo. Sino day ta nga Edwin? Kayan ayat ni Cleofe. Anya ti trabaho na? Awan lolo. Kadwami kan ni Cleofe asan ang nakagradwar. Anya? Ay, no simuro ti apok ken kuana. Anya ngay ti pagbiagda. Day ta ti parekot lolo. Ay, awanen di apok. Nayaw-awanen. Hello, Conrad. Nakaawag ka, met. Hello, ayan mo. Kadwam ka din ni Cleofe. Birbirukan kami ni lolo na. Saan ka diya makaungat ni lolo na? Makaungat Pangalam kano itipakan mo kan kuana. Kwa. Kinapudno na. Awan bagas min dito'y kalapaw nga ayan mi. Loko kayo. Nagtaray kayo gayam. Kasano itan? Kunam nga awan bagasyo. Anya nga iti kanan yaw. Umay ka man kit di dito'y pare. Mangitugot ka iti bagas. Pangalaan nga iti bagas. Awan mo't kwartak. Alangan at takawag ti bagas may. Taitad ko kada kayo. Kaasininanang ko anang gatang iti bagas may. Kasano nga taitan? Numapanak iti balay mi. Ang mga danugan nak ni tatang ko. Mabisina kun. Awan mo't iluto tamakan. Ingkag kita iti saluyot. Kanda duma pa mabalinta nga idengdeng.
Ado ti maala amadengdeng di tatalon. Namawan mo't bagas. Alunusan ta ka di ti dinengdeng awan innapoy. Wala na. Imbag tulan no makairemedyo ak iti bagas ta. Inakpadasan ti mangala iti balay mi. Ingka nga rudan mangala, ta talaga amabisina kon. Di ta pa'y makaraman mo't iti naimas amasida. Panayin lambong lata. Taawan pa'y buguong no mantika apanggisa. Saan ka nga reklamo? Uray sakit aburido akmet. Dayta itan ti bagam. Idinto ta ko nam idi adinak pagsangitan kan pagladingitan. Imbagak aya ngamin ngagsangit ka. Bagay di balay mi ka ni Lolo. Ta sana kastoy. Apay numapan kalangan iti balay ni Lolom. Kagapgapong samot iti Jim balasang ko. Wan ninang, napanak nag-gym, tapno agtalin na amayat ti postora ti bagig. Saanen akasla idi analukmag ka. Sexy ka itan. Gaputa ka na yun ka amapan ag-exercise ijay Jim. Kan saanan akasla di high school ak nagbasitak. Adamat basit di makalak, manipod ka na yun ti ehersisyo. Kat, kumusta mat ti panagadal mo? Mayat-mat ninang. Ala, igaud mo ti agadal. Iti kasta, agbalin kanto a doktora. Tulungan kang agplansya ka dagiti linen kan supot ti pungan nanang. Basitan ti saan ko analpas. Saan ka di amapan ka ita ijay eskwelaan? Inton malampay ti klasik nanang. Ala, ingka nga ruden agina na. Huston to, numapan ka manan inton malam ijay pagadalan. Nasapa pa'y mat nanang. Agplansya akpay. Sanak anabannog tapno aginanaak. Sikat ti rumbang nga aginana. Sa anak anabannog, anak. Nalagan laang mo ti trabaho. Tulungan ka, tapno agiddan tang aginana nanang. Ay na anak ko, saan abagay iti may santo a doktora ti agplansya. Ni nanang mat, sa anak pa'y mat a doktora? Awan papanan na, no di kastanto, anak ko. Basta igaed mo ti agadal. Wan nanang, umuli kan tumanan iti entablado amang awat iti award ko. Nabigot kayo kadain. Iso na lagip yon ti aga-awaid. Ha? Pakawanan na kami kumalolo. Kunam idi saan mo atuladan ti aramid tinam? Saan may tatinulad mo may? Kasto isang amin tigasat ko, Lolo. Ubing ka pa'y laang. Madlaway na adakkel ta dyan mo. Saan akas ta tinagbanagam? No amom ti dimngag iti pamagbaga. Lading itak, Lolo. Kunak namin no naragsak yad da asawa na. Naragsak no insaganaan yu pa'y. Ngam no aggaganat kayo, ngawan met ti isu amin yaw. Kasano ngay nga agragsak kayo. Agpabawi ak. Nang nalpasan, Lolo. Kanya ngay nga raw, kawanan ti mabalin tayo. Nagmayaten no may santon a doktora ni Ami, Mare? Wen Mare. Bareng maragpat nanto ti ambisyon na. Kumusta nga tamot dagiti kaadalan na anang ikuskuspil kan kwa na ijay lugar tayo? Masiguradok. At dadamot dito syudad nga agad-adal. No, intuloy dati nagadal. Sapay kumaa, taintuloy dati agadal. Simang sangpot ka pa'y laeng, no nabartak kamot laeng. Nagyan ka kuman, ije nagbartakam. Amam ka dino apay nagbarta ka? Parikot ko tangiwat mo! Naglaing ka nga ngiwat! Awan ti ngiwat, no awan ti langgong a tao. Naglaing ka nga busingar! Inyinaw da kan samit iti tsimpo ti gubat! Kad si kangay, inyinaw da kay di tiyempo ti layos. Iso akanayon kang agpadanom no mabartak ka. Ayan tay kapas na ya.
Tapulatak man tilapayag ko, sakbay amaturugak. Tapnawan ti mangmangag ko ang iwat. Pulatan day tangiwat kan agong mo. Tapno may mayat. Ije karwara maturog. Ha? Saan nga ije katre? Tama nga nagpadanom ka manan. Good morning, ma'am. Ada kagayam dito'y syudad? Ha? Si kakadidaytan ami? Oh, nagdakkel ti nagbaliwam. Ubingak pa'y ngamin idi, ma'am. Kasla baboy ti kinalukmag ko. Ngamita, nagseksi ka matan. Pimudaw kan medyo timayag ka. Kumusta kayon, ma'am? Ijay ka di pa'y lugar tayo ti pangisursurwan niyo? Imalisak iti lugar mi balasang ko. Kay kayat ko ijay taas asidag. Nabayagan na jaknap-napan ijay, ma'am. Kumusta nga tamat ng Dakliofe, Edwin, kan Conrad, ma'am? Ay nabayagan ang nagtaray Dakliofe kan Edwin. Idi pa'y nabiit kayo ang nagturpos. Ay, jak man amo no, manumot ti anak da itan. Kayat mo asawan, ma'am? Di dan nagulit ang nagadal? Ay saanon balasang ko. Ay kat si kanay, anya mo ti pakakumiko, ma'am ita. Maudin atawan ti internship ko, ma'am. Agturpusak iti kinadoktora da ito'y atawan. Ay nagsayaatan. May sakan tugaya man a doktora. When, ma'am, kinagpayso na, mapanak ita ija ospital. Nasabat ko ni Mrs. Valdez idi kalman nanang. Imbaga na nagtaray gayam da Edwin ken Cleofe idi paylaan. Di na kanoam mo no manon ti anak da. Dagiti nangikuskuspilkan ka? Nagasawa dan? Day tama timbaga ni ma'am nanang. Ay, kita man lang agpayso tigasat. No kasta, saan da ang nakaadal? Balog damot ngamin idi nanang. Ay, gaputa pensyonado ni Mang Dolfo Alulo na. Ay, kasyamutan tinararamid na. Ang basit ti pensyon na. Ta empleyado iti paktorya kano idi ni Mang Dolfo. Kimanaw ni Lolo, tadi na kayat ti ugalim. Sandot ka kano. Nagadulang arudon ti putot mo, kurang pa lang ti panunot mo. Apay kumakurang ti panunot ko. Isu at ti kurang-kurang ti panunot na. Tamang rugin nga kabaw. Uray na kapso, talakayan. Saan nga kabaw? Amo na pa lang ti sasawan na. Apay nga rod nga ibaga na kurang-kurang ti panunot ko. Tadi ka mo tagbiro kiti trabahom. Di pa'y makaraman dagiti anak mo iti naima sa makan. Makaramandan to, no adan trabaho. Anya ko matrabaho. Agbilang iti poste ti kuryente. At ayamot kasta at trabaho, ti agbilang iti pusti ti kuryente. Agmalmalom kamot gayam nga agtamtambay. Nasaysaya at pa'y siguro no sumra ka para vulcanize iti pilid ti tren. At ayamot pilid ti tren. Ay, agkakanatan ti malablabid mo. Bisin mun samot daytan. Kablaawan ka, anak ko. May sakan a doktora. May sakan a profesional, balasang ko. Daytoy ket baligi tayo atalo. Nagtitinulong tayo, aging gaan na tunoy tayo ti baligi. Ay na, nagmayat itirik na. No ti arapaap kat matunoy. Kayat kung agserbi ka dagiti tattao a marigrigat nanang. Nasaya at dita panggap mo, balasang ko. Ti panagserbi iti marigrigat. Ni Apo Diyos ti mangsupapa. Cleofe, natulit nila kay mo iti deras, gapo iti bartag na. Ingkay baga kadagiti dadakkel na. Awan kwarta kapag paagas ko kenkwana. Anya, saan ka madanagan iti napasama kan kuana? Nauma akon. Kanayon a problema ti itad na kanya. Sige, tainak ibaga kadagiti dadakkel na. Di na siguro kayatan at imangantiin na poy. Iso na pa nagpatulid iti daraas. Nabartak ngamin isu anatulid. Gungkuna na Jakmot imbaon ang mapan uminom iti ara. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV. No agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka. Dayto iti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Sige, inak ibaga kadagiti naganak na. Di na siguro kayatan at imangantiin na poy. Iso na pa nagpatulid iti daraas. Nabartak ngamin isu anatulid. Jakmot imbaon ang mapan uminom iti arak.
Dahil lang amin arak ti muna. Awan lang arudon ti makan mi. Sige, mapanak iti balay da. Mabit lang nga rod. Sumurutak. Pare, isang atdakan dito deraas. Ayan ko ka day. Isang at. Hindi ka di langit. Awan ti mamartak ijay langit. Impierno asiguro tado. Uray ka amdras. Sa dalata masingkan dito eh. Impagtamom adaraas ditoy. Kunam siguro adanom, iso nagdive ka. Ipagkadakan pare. Tapno may isang atdaka. Sige, bagat. Kung ba't kano kailalam tabiyag mo, amumot adaras ditoy. Ni, kunak manusan ka nga umay dito, Cleofe. Sa uklang day jemot at masuruna. Awan lang arudon iso amin mi. Nainayon pa'y day ito yung panakadisgrasya na. Agyaman ka, tawan na tukul at tulang mo. Kasla ka mo't igatan niya. Ta saan ka apulos anablo? Apay manan nga igat. Tingamin igat, oray musmusam, nagalis kat makalibas. Asta ka, natulid ka lang arudon, ngam saan ka anan ano. Day ti pakakita may ti kinalain ko. Nalalain ka pa'y kumaano makabiro ka iti trabaho. Oray basurero laang. Mayatan day jay apang suportam kada kami. Ano kita basueron? Imbag pa'y day jay tama ko na nga trabaho anadalos. Ngam si ka, anya ti ammom, agbartek. Iso day ta, natulid ka di na oras. Ito ay amet akin pagayatan iti panakadisgrasya ka. Ingkogtar na ka siguro ajay nakaladawan iti ininom yung arak. Naut-ut dagiti sugat ko. Nagasgasan na kadagiti bat-bato iti dras. Suya takto pa iti arak dagita sugat mo. Imbaglaangan, tada nagpautang iti kwarta pagbayad iti ospital. Nagutangam. Ado a tao, ngam ada porsyento na. Iso nga inton agimbag ka, ikagumam abayadan. Saan ati aginom ti into na ram. Tala, wanan. Ikagumak ti agiremedyo iti pagbayad. Rumbang laang tano mabayag ka makabayad, umado ti utang mo. Nagrigat ka ti kastuyin. At bayad iti utang. Iso aliklikam ti arak, ta isagmak na ka. No maulit pa'y daytoy, makaamukan iti biyag mo. Di na kun ibibiyang. Parikutla ka na yung tititid mo. Apay ka di akanayon ka, masursurun kanyak. Masurunak, tano saan agapukan ka? Saan apimanaw ni Lolok? Papanan ka di ti doktora nga anak ko. Mapan kami ag medical mission iti agduduma barangay nanang. Kaasimat dagiti awan kwarta na amapan iti adayong ospital. Nasayat day tanga intuyang da. Tamakatulong ka dagiti marigrigan. Inton adu ti matulungak. Mapanak to ijay sa bali apagilian nanang. Anak ko, nasken ka di pa'y amapan ka ijay? Saan mo ka di akayat amapanak iti sa bali apagilian nanang? Panagkunak, agbyag tamet, uray adda ka ditoy. Ado ti matulungam, no ditoy ti pagtrabahuam. Sa bagay matkit ni nanang. Nasaya at ti tumulong iti pada a tao, ngam ti agpabak na nga imot. Pudnot ako nam, anak ko. Natanon man ti kasangay mo pare. Awan ka din ti plano mamangasawa. Maamakak pare. Amangan no agbisintulaan ti pamilyak. Samay sa jak pa'y nasarakan ti kunkunada akapisi ti pusok. Iti damo mi tinagden na kini Cleofe. Kaslawan pating gatiragsak mi. Ngami di agrigat kamin, ay na. Nalaos ababawi ti marikriknak. Siguro, oray ni Cleofe. Kastamot ti marikrik nana. Isu akanayon nga agniwat ako nam. Saan nga man nasaya ti masapa ang mga asawa? Naragragsak mo't lang ti biyag. No awan pa'y ti asawa. Pagkunamat. Una, tanuag bisindag iti ubing, ay na, parikot. No agsangit da, parikot. No agniwat ni misis, parikot. Sana mabiibos a parikot. Sos, narigat gayam. Ay, magtawang pa asawa. Ay, no tarakan la kumaadingwen. Isublik idan.
Ang tao damat ngamin. Si kakadidaytad, Lolo Dolfo? Nay, si Kamait Maestra. Nagranata mo't dito'y tsindaan. Wan nga rod, Lolo. Kumusta nga iti lugar yo? Nabayagan ajak napnapan ijay, manipod imalisak iti pagisurwan. Ay, uray siyak, Maestra. Pimanawak mo di jay. Tajak magustuhan ti ugalay jay asawa ti apukaw. Ha? Si katipim manaw? Idinto tabalay mo day jay, Lolo? No papanawak ida. Kasanuda nga ay. Ang masaan arumba nga iso ti agari iti bukod mo abanay. Rumbang ka day nga agsubliaki jay, Maestra. Rombang laang, Lolo. Kukwam day jay. Nubastusan na ka. Pagtalawam, tapno saan amarwam. Imbag ta nagawid kan, Lolo. Mailiwak unayan kan ka. Mailiwak mo tayo, iswa nagawid ah. Kumusta kayo, Lolo? Napanan nyo ka di. Iti balay, iti may sakabsat ko. Kumusta kayo matay? Ayan ti asawam. Ada di ta kwarto, Lolo. Agpapaimbag, takagapgapo na iti ospital. Nagsakit? Natinag iti daraas ta nabartak, Lolo. Ado ti sugat na. Barang pagnakman na daytan. Daytamot ti kunana, Lolo. Imbagak ngamin ang makamon iti biyag na. Numaulit pa'y ti pan nakadisgrasya na. Nabayag aditay na panijay lugar tayo. Kasano nga tan ti balay tayo ijay, Mare? Uwin nga rod. Anya nga ta no mga latamot iti bakasyon ta. Taintag pasyar ijay. Kitaan ta, no anya tinagbambanagan ti balay tayo ijay. Alaman nga rod, Mare. Kasta ti aramidan ta. Ay, amangan mo't no nagbalayan ng tinagdudo mga insekto. Intaman kit dingag paiso. Pagpasyaran, kan agdalos tamutan ijay. Ay, kunagayam ni Ami, ijay ti sumaruno apag misyonan da. Apag iso, intadalusan, tapno adamot pag naudan na inton mapanda ijay. Ay nabayag aditay pimasyar iti lugar tayo. Makita ni Ami dagiti sigod a kaadalan na ijay. Dagiti sigod anang ikuskuspil kan kuana. Ay sus, napuno iti sapot ti lawalawa iti unag ti balay. Madlaw lata, anabayag nga awan nagnaed. Anya nga tangaal daw tiyo umay daami kan dagiti kakadwa na ditoy. Inton umay samot ka no alawas, hanggang sa anak asigurado, no anya nga aldaw. Sa bagay, inyo mandan sa kano kadagiti opisyalis dito iti maipapan iti medical mission. Amo siguro dagiti tattao, no anya nga aldaw. Nalabit akasta. Sige, urayon talaangan ti awag ni Ami, no kaano da nga umay ditoy. Mare. Hello, anak. Nakaawag ka mat. Kaano kayo nga umay ditoy kadagiti kakadwam? Inton Lonisan nanang. Ado ka nung amin ti agurigor kan aguyag dita ko na ni Kapitan. Kasta ka di. Saan kami ngamin arimrimwar, tanagdaldalos kami. Nasa isayat no saan kayo pa'y arumrumwar, nanang. Apay ngay, anak ko. In kami kumagpasyar, tanakadalos kami matan. Amangan numaakaran kayo. At the outbreak kanu ti uyag kan gurigor dita. Iso akasapulan ti tattao ti medical team. Kasta ka di, anak ko? O sige, saan kami pa'y ngarod arumwar? Si Kama ti masabat ko, pare Conrad. Nagapwa. Ay na. Umayak ko may balayo. To may kawisan. At ay patrabaho nila kay Asyong. Sus, nuyak ka mat. Anya ti patrabaho na ya. Ipasimpana ka no ti pagyanan ti anak na. Agtrabaho ak.
Tapno at daigatan ko iti agas ko. Nakaroon tauyak mo Nay. Anya ti taltalyawon? Italang ang nakitak ang nakalukat ti tawa ti balay da kuribot. Ha? At dadanga ta. Malagik mo kadipay ni kuribot. Ah. Manon atawan tinapalabas. Ita ka no tiyo umay dagiti do doktor ije pagadalan. Ita ka ni Dayjay. Wen ka no, iso ti imbaga ti midwife ditoy. Kado anak ta ipanta ijay dagiti ubing. Aguyok ka nagurigor da. Alaman, taubak dagiti duang anak ta. Ubam ti inaudi. Amo ka din ni komparem a Conrad ti umay dagiti doktor. Amo na, mapanmot la Dayjay. Taguy uyak mo. Imbaglakid di tada umay ditoy. Awan ngamin maigatang iti agas. Darasan tayo, tapno da tayo ti umuna atamingan ti doktor. Di kagdanag. Datayo ti nakauna. Asidagda ka di iti ayan ti pagyanan ti doktor? Impalista akong tinagandag iti anak ta. Ala, umasidag takit di iti ayanda. Takaduan ta ida, inton paayaban ti doktor ida. Awan ka di pa ti doktor? Atan, imunagan di ta pag-check-upan. O sige, orayan tayo nga rod nga awagan da tinagandag iti anak ta. Edwin Jr., umayan. Ni, inawagan ng ti doktora ti anak ta. Kaduantan iti asidag na. Sige, inta ka roden. May ka na na. Ha? Da kayo? Anak yun ni Edwin Jr.? Si kakadiday ta ko. Ami? Nagkutong kamatan. Wan, siyak da ito eh. Anya ka diti marikrik na ti anak yo? Agpaiso ka di dito May saka na doktora? Awan imposible, basta nasa ti tao. Uray marigrigat kami. Ingkarkarigatan mi. Umay kan iho. Eksaminan ka. Kasla imposible da ito Kasla jak mamati, Edwin. Wan karot. Doktora itan ni kuribot. Sika ka di dayta, Ami. Siksi kamatan. Kan pimintas ka. Anya ka diti kakaskas na ang Conrad. Kasanwa nakaadal ka. Kan gagat. Abuyugan iti anos, Conrad. Imposible da ito Sige. Umangas ka iti naunag, ta eksaminan ka. Marunawak iti bain, itay nakasango kami kani Ami. May sagaya man a doktora. Ura siya ka. Idi nakita ka. Agayatak mutan kan kwa na. Ngam, sa anak amay kari. Inkuskuspil tayo. Ngam isukat din tinagbaligi iti biyag. Ket, makunak. Asan gayam anasaya at timang kuspil iti pada a tao. Ami, tulungan ka amapan mangkita. Anya ka di daji analipatam. Anya iti bagak. Apay akas iti bagak. Ami, kasarsarita ka. Anya ka di ti kunam anabatim. Ha? Jayman binulod ko a libro ti kaaruba mi. Masapul na ngamin ti libro. Nabatik ijaw nagti classroom. Sige, kaduan ka, tayin takitaan. Kuyugan na ka mapan iti classroom? Di mo ka di kayat nga agkuyog ta mapan iti unag ti classroom? Mas daawak lang amin. Taitala ang akayat po ti makikuyog kanyak. Saan ka di nga imbagakan ka? Nga itala ang anak Amirisak. Nasingpat kagayam. Isuan na patag ka kanyak. Bayam ko mga ipatag ka. Pudno ka di dahi nga ibagbagam? Pudno launay. Promise. Pexman. Sa anak ka di amay karing agbalin agayim mo.
Saan abagay akitaan ti panagkuyog da Conrad kan ami? Basit ni ami, idinto ta nagdakkelmot ni Conrad. Beauty in the Beast ko naman. Hay, piman mo ta Conrad. Agpamarang anapod no, tapno adala ang pagsakaran tayo. Tapno makagraduar tayo. Saan lang ani ami? Kandag iti kaadalan tayo ti makaturpos. Agkolehiyo ka kadimat? Makitan to. Ang damit ngamin kapkapoy ti utak ko. No may papan iti panagadal. Uray siyak nga rod. Ngam ko na ni Lolo ang masapul ka nung agadalak. Tapno na saya at to ka no, ti masakbayak. Ami, awan mo ti libro dito'y ayan titugaw mo. Saan nga ta dito'y tinakabatsak? Ti amok ngamin kat dito'y. Amangan mat no saan dito'y tinakabatsyam. Siguro, apay nga ngawan matan. Dito yak to asidag mo nga agtugaw. Ha? Kaya't nakakatugaw? Saan ka di ada kayo kada Cleofi ka ni Edwin ti kanayon nga kakaabay? Kwa. Agtugaw da iti asidag ko. Imbag no kaya't dati agtugaw iti asidag ko. Masigurado ka kayat da. Imbagak ngamin anasingpat ka kaabay. Ada kadakwada. No kaya't dak nga kaabay. Ngam na siyak, awan parikot. Napan ka din ni Cleofi di pagadalan, Lolo? Apay ka day. Asino ka? Siyak ni Edwin, Lolo. Kadalak ni Cleofi. No ka adalam. Apay nga imay kapay ditaw. Saan mo't adito iti pagadalan? Dagas ako malolo. Agkuyog kami ama pa ni di pagadalan. Apay ang masapul nga kuyog kayaw. Agad adal kayaw. Ngam day tapay la kuyog ter aramiden yaw. Tapno adda kadwana ama pa ni di pagadalan na, Lolo. Ubing pa'y idi ni Cleofi. Ngam makawaya siya na mapan iti pagadalan. Itakaday tadakelain sa umay mukadwain. Awan magtimadi iti aramidak, Lolo. Ay na, laklakaya na kaon. Amok ti panggip mo iti apo kaok. Ala, yung kakit din iti pagadalan yaw. Anya day ta dagas. Recess tayon. Saan ka di arumwar, Ami? Adabalon ko abananak yo. Ado daytoy. No kayat yo, ikan kayo. Naimas di bananak yo. Inak gumatang iti inuman tayo as soft drinks. Ngam ikanak di tabananak yo. Wan Cleofe, ado nga mintin luto ni Nanang. Isong ay nadokbat tinangala. Kaya't mo asawan? Ada ilak amam, amangan iti balon mo? Iso nga ado ti inalam ako nam? Tapno inton mangmanganak kat ada dumawat. Ada itid ko. O sige nga ron, inton maminsan, adon ti alam tada kami mati gumatang iti mainom. Sige, awan parikot. Ibagak ka ni Nanang tanayunan na ti luto na. Masapsapa ngamin amariing iti bigat. Mabalin tayo ti ag-happy-happy. Saan tayo naparikot ti pagsakaran tayo? Inton madanon ti exam. Ngam di tayo pa'y nakasarita ni Ami. No kayat nanto ti agpasakar. Masigurado ka kayat na. Tanakunanan to pa'y nga ilakam na tayo iti makan. O, di kaawatan, adi na tayon paidaman. Saan na tayo siguro paidaman? Ngam maamak lang iti maestra. Saan ka di nga iparit ti maestra ti agsakar kan agpasakar? Dahita tipod no. Mairaman amadusa ti agpasakar. Di, aywan kan lamyo ngam ni kuribot. Anya nga ro ti aramiden tayo? Tapno masakar tayo amin dagiti sungbat na iti papel na. Mangala tayo iti carbon paper kan papel. Ikabil nanto iti addag ti test paper na. Inton malpas ang makasungbat, ipasa na itinalimad ti papel. Tapno sakarin tayo mat, kasta ka di? Sakaran tayon tumaton ti sungbat, babaan iti na trace ti carbon paper. Nang, numasapa ka no bigat amariing. Nayo naman ti ilutom abananak yo. Apay, adda ka di kaduam amangan? Adda talo agagayam ko Nanang. Mangala ka no iti bananak yo. Mangala da ka no mat iti soft drinks.
Ay, pasensya ka no awan bait itid ko akwartam Amumat nga awan sa bali apag sa pulak. Maawatak mati ka sa sad ta, nanang. Isu nga na da kwartak, tila ang importante tigatangag. Agyaman naktaman nakaawat ka. Tidad duma dita nga estudyante. Agpasugnod da no awan maitid kadakwada akwarta. Saan ko nga ramidan day ta, nanang? Amok mati sitwasyon ta. Dayta ti pagyamyamanak iti Diyos. Taman nakaawat ka nga anak ko. Uray syakmat, nanang. Nasingpat kamat kanya. Mariknak, ako mapkapsuta ko na pok. Mapagadal ka pa'y kumaiti kolehiyo. Sakbay nga ginanaak. Napaot pa iti biyag mo, lolo. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Diyak kayat ti mapan ka ni nanang. Tas anak kayat ti asawa na. Isu nga rod nga ikagumaam ti agadal. Kabayatan nga daak payapok. Makaadalak nga ta, lolo. No ipasnek mo No igaid mo. Awan papanan na no di makaadal ka. Uwan, lolo. Ikagumaak ti agadal. Dahi talaeng ti maipatawid ko ken kaapok. No di ka agadal. Awan to ti pangnamnamaam. Apay ka di asaan ang nagadal ni nanang, lolo. Pagad adalak iday. Agam sabali mo ti nararamid na. Nagsikaw ket sika ti anak na. Saan kun to atuladan, lolo? Nasaya at mait no saan ka tumulat kinkwana. Ngagsikaw gadi pa'y nakaturpaw iti panagadal na. Istrikto mat gayam ni lolo man niya. Apayan ako na maistrikto. Dagasin ka kumaitay. Ngam imbaga na ama di ka no ti kuyog-kuyog. Saan ka numot apagadalan ni Jebalayo? Taapay anak ijay? Nagsarita kami ngamin. Kat imbaga na ang masapol ang makaturpusa. Imbagkan ka ta pensyonado ni lolom at apagadal mo. Basit la ang ti pensyon ni lolo. Sika, napigsapay mo't dagiti dadakkel mo. Di mabalinda ka pa'y nga isakad. Ngam ti saludsod, kabalak nga ta ti agadal. Narigat ka no ti kolehiyo. Day tamot ita ti parikot ko. Sa anak mo't ngamin analaing. Imbag niya ami ata nalaing. Angam, awan mo't la siguro ti pagadal day jay. Awan lakit di Awan to pa'y kwarta na ang mapanagadal. Ag kolehyon to lakit din. Ado ba't ti bilbilang ang makwarta, nanang? Nangalaam ka di? Iso akanayon ka nga ilutuan iti balon mo ang mapanagadal. Imbis akwarta nga itid ko kan ka, orno nga tapagadal munto. Ikagumaan tama ka adalak, nanang. Day tamot ti arapaap ko para kan ka. Narigat ti awan adal na. Di ka makasapul adagos iti natalged at trabaho no awan adal mo. Uray ko mano nalawa mat ti bangkag ta, nanang. Saan mat ta nagbasit mat? Dayta ti kakaiso na nga ipatawid kuntukan ka. Iso amay mayat no makaadal ka. Ada nga taumdas nga aramatan ta, nanang. Dakkel ti maitulong na no nangato ko madagiti gradong. Ikagumaak na nga to ti gradok. Tapno mabalin ko ti agaplay akas scholar. Umadanin ta exam. Masapol nga agripaso kayo anaimbag. Diyak kayat nga danto manan nababati maala na. Wano ma zero. Ikarit nga agripaso ak, ma'am. Nangaton to ti maalak iti exam. Kasta akmat, ma'am. Nasaya at nung umato ti grado yu amin. Adda ngamin bagsak ti grado na iti napalabas sa grading. Nagtultuloy akasta. Saan na makagraduar ti mabagsak iti exam? Nalawag ka di ti imbagak. Ulitak, igaon ti agripaso, no kayat ti saan nga agulit. At iti ginatang ko a carbon paper. Iso ti itad tayo ka ni kuribot. Ikabil na itipandag ti test paper na. Una, kalpasan na. Itad na iti nalimad kanyak. Sakaran tayo mat. Uray awan ti agripaso, no at damot pagsakaran tayo.
Nauto tayo na di ako ribot. Pagarup na napudno tayo agayam. Di mo't lagayam pakairanudan tayo kan kuha na tinapatag. Wanya, napasungbat mo ka din ni Kuribot? Saan ko pa yan napasungbat? Ngam, madlaw mat nga si dagan tirik na kanyak. Mabalin ko latalo kwen. Lalaingam timang loko Tapno ada pakairanudan. Katuan mat, nakasagana pa yung ti carbon paper. Nga aramatan na pagsakaran tayo. Hello, Ninang. Nakaawag ka mat? Kayat ka laang ako mustaan, basang. Nangato ka di matlaang dagiti gradom? Nangato matigradok daytoy na palabas, Ninang. Ngam inton bigat pa lang ti examen mi. Lalaingam, basang. Mayatan kami kaninanang mo no nangato dagiti gradom. Ipaspas na ko matiagripaso, Ninang. Nasayaat nga rod no kasta. Day talaang ti dinamag ko. Ala, kasta pa'y nga rod. Bye. Bye, Ninang. Ami, ikabil mo man dagito'y carbon paper. Kan papel di taandag tipad mo. Apay na gito'y carbon paper kan papel. Inton agtest tayo. Kargaam itipad, kan carbon paper iti andag tetes mo. Tapno makopya iti papel ti answers ko? Uwan. Deta lang ti aramidam. Nung answera mo ti daduma, ikatam, kat ipasam kanyak. San abalay? Tasaan mo't amay may sa ti carbon paper kan papel. Maamakak, Conrad. Amangan no ada makakita. Saan ka ngagdanag? Taijay tayo matlikod nga agtugaw. Awan ti makakita. Kasano nga tanong makita ni Ma'am ti carbon paper iti andag ti test paper ko? Duadun tinansir Ramon. Ipasam dito'y ayan ko ti papel. Anya ti pagin inara sa asa nyo di talikod, Conrad? Ha?